Mantabay o kakaingan. May pabing kakaingan po. Hinining pangwaluta mo, metong namo po kanini at umitaneng salubungan ing Pasko. Nya bang kanita, bebe tayong matampang nga pagmasusyaniti, amin ang talapat sisyan, ding kasalanan tamo, at manyad pantat at pakalulu, king apong Ginoo. Uling hanggang eni, ela pamipadalisayan, ding puso mi, bantanggap keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Uling alaking pamagmalasakit, magdalang tula, karingaliwa, king lagyumo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Uling kulang keka panaligan, king upaya mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katang, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alangangga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pibubulayan ming pangabait ning kekanganak, mi baytya king Birhen Maria, at dinatangyang may kesaut busal mi. Tanggapan mi naman sana ing kayang kapatawaran at pakalulu. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pamamasang iba't king libro ning Propeta Malakias. Nga ning Ginong mayupaya, iparalake ing kanakong tubod, ban isadyane ing dalan na pakakanako. At biglayang datang king templo na ing Ginong kerayong panintunan. Datang ya ing tubod apag nasan yung akit, at ibulalagne ing kakong kasunduan. Dapot nino ing malyaring makapibata, kingaldo ning panyatang na. Nino ing malyaring makaligtas, potang pakit ne. Mangariya king matapang sabon, mangariya king api adadalise king bakal. Datang ya ban manukom akalupan na ning taong mamino at daralise king pilak. Nung makananuneng daralisayan ning platero, ing pilak at ing ginto, makanyan mo naman ing daptan na ning tubod ning Ginoo.
Dalisayan no ring pari, ban idalaro king ginureng karampata nga ayin, at ding ayin adaralara ring memalen ning Huda, at ning Jerusalem para king ginu, maging karapat dapat lakeya, antimo king milabas a panahon. Dapot itubod ke pakya kayo ing propeta Elias. Bayo datang iting maragul at makatakot ayal doning ginu. Tipunanong pasibayo ring pengaring lalaki at ding anak. Nung ema kanyan, magkang datang ko at sintangan ke ing bansayo. Ing amano ning ginu. Iyang atyo ring buntokyo at lumawe kayo, ing pangayat busyo malapit na. Iyang atyo ring buntokyo at lumawe kayo, ing pangayat busyo malapit na. Iyang atyo ring buntokyo at lumawe Kako ituro mo sa kaya kang dalan, ituro mo kako ring kaya kang tuntunan, ituro mo ko at tayran king kaya kang katutuan, uling ika ing kakong Diyos at kaligtasan. Mayapya ing ginu at makatuliran, tuturune ing tunay dalan karing makasalanan, daralano ring mapakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturune ing tunay dalan. Ding sa dalan ning ginu, katapatan la at para karetang tutupad king kayang tipan at kautusan. Kakaluguran no ning ginu ring kayang mamintu at karela pabalo kayang kasunduan.
iligtas meng meto ketawan, kang lelangan. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. Pamamasaking may pabalita, agpangkang San Lucas. Dinatangingal doon ang pamanganak Elizabeth at bait ne ing meto nga anak kalalaki. Abalo ring siping ng bali ang pong kamag-anak ing makapagmulala ng kaya pa ning ginukaya. At ilangan may kipagsayala kaya. May sirkumsisyon niya yung anak, inyang walo na yung aldotua. Pamanagwandesan ang Sakarias, ing lagyo ng tatang na. Dapat nga nang tinutulimana, ali, wan, ing ipamalagyo kaya. Ngara kang Elizabeth, dapat ala kang metong mang kamag-anak makanya na lagyo. Inya, sininyaran ding tata. Kitang da kaya nung naning buri ng ipamalagyo king anak. May nyawa diyang apisulatan ni Sakarias at sinulat na ing lagyo na wan. Mi pamulananangan, kanita mo rin may kapanyabi ang pasibay Sakarias at pinuri ning Diyos. Tibla na langan ning takot, ding sablang siping dang bale. Ating balita tungkol king may palyari, may kalat king kabilugan na kabundukan ning Judea. Ding sablang may kabalita kaniti kukutangda. Nano kaya yung paintunguna na ning anak kaite? Masala king ingupaya ning Ginoo at yu kaya. Ing maya pabalita ning Ginoo. May pabing pasibay po. Malapit na na yung pupus, ne? Bukas na mo kanya, no? Kaiba't the following bingi, sa lubungan taneng Pasko. At nga po, uining kaya katang ebanghelyong ene, may bait siya, may bait ne, sinabi ni Anghel kang Sakarias na may kang anak la, na buktutsing asawa ng Elizabeth, busa ning ketwanda. Ne? Ating ko pong ipagtapat kay kayo. Ne? Yung 2019 po, karing ko miras keti king kakatang parokya, at kasalta-salta ko po kini, nga pansinan ko ring speakers ng sounds, matsura na la, matsura na ng speakers. Nyapin po makanyan minisip yung ayusan la ring, ayusan yung sound system. Ne? At may mamangutan ko po ka rin kapatid kong pari nung masanting nga sound system. Ne? At ini po metong kaluguran ni Among Lindon Balenton. Sabi na masanting itang sound system na bayu-baya pa mo keto king minalin. Anya dinabay mila po. Ne? At masanting ya pagmaragul nung Among Lindon. Ne? At dinabay mila po rin sounds na yung sound system masanting yapin. Bala mo no sweat po tang magsalita kang makanyan. Ne? Masanting yung dandaman mo. Ne? Nya makanyan pong shell stock na ako. Makanyan pong itang ginawa kang sound system na iyang ginawa ka rin sound system taki ini. O ning santing lapin, mga siranong ini.
At ko na yakalaping ginawa. Sakit pala itang makanta. Niya pong bayo simbambing, at pinandaring sound sistema, pinandaring speaker sa mamandar. Baling panyaptang ko ng makanano, ita pong ginawa, mo na yakalap. Makanyan. Pero anyway, alis po ngayon, ating tanang ikwang mag-maintain. Mas ayayos da lang yun. Pero after ning simbambing, ayusan do pa. Ngayon po, bala mo emergency mo. At makanyan tamo po po tangkay king sintingan dang magsalita rin nga liwa, king amano dang masanting, may papatukita mo. Nya ken taya kakit, atin niyang power ing pamagsalita. Atin niyang power ing speech. King speech ayan, pwede kang makayatrak, pwede kang makaatak, pwede kang makapatuki, makanyan. Yapin pure nga liwa, potang mangampanya kanyan, manukila rin ang masanting magsalita, mangampanya, bang manikwalang boto. At atin po nga liwa, kayo pa magsalita da, apakyak da ka, apakailira ka, o kaya apikunda ka. Pero siyempre po yung salita, nung atin yung masanting nga gagawa, yung speech na mo, itang kapabilidad namang makipag-communicate. Potang atin tampi sabyan, mas malagwat ang may kakaintindi, huling makapagsalita tamo. Potang atin tamong paplano, mas malagwa, may papagsalita. Lulwala rin mga santing ideas, uri na yan. Yung power of speech. At kinipin po kaya katang ebanghelyo ngayon, o ini, balutan naman, anyang datanganin ng anghel, Zacarias, nasabihan ng Mika anak la, ilang aduang ning asawa ng Isabel. Megduday Zacarias. At uli na niti, may pipiya. May pipiya. Just imagine, 9 months siyang makapagsalita. Ikay po, pilang kong minutong manahimik kayo, agyuyo. Agyuyo. 5 minutes na magsalita nga mo. Siguro mo na lalaring madadampong madakdak. Makanalan mo nga pigilan ng balungos mo nga ran. Lalaring mapagmarites. No, ko tinlang balitang bagay. Saguli, susula po yung amado da. Masakit ito. At asa pong kasakit ng siguro itang puro kamo sisinyal. Kasi kaya niya, dirende laging anak. Isabel, sinabi na, yung maging anak, lagyo ng anak, Juan. Siyempre, kung nandang tata, nung sang ayon niya kitang lagyo nga ita, at uling nga rin makapagsalita, sininyal da kaya. At dinendang kapirasong papel, sinulat na niya mo. Just imagine po ito, kaskasakit itang makanyan. Kaya sa akin, sinabi me, kailangan ka pang sumulat, kakabayang pisasabihan. At ang kayas ng kasakit itang sinyal kayo mo. Anya pong pandemic, kaya mari bawaling magsalita. Halap na king pong jangkin pibale-bale. Kami po kini, pekisabihan da kami. Nung pwede, kaya pa agnanagdan mamangan. Nung sakaling agnanagdan mamangan, alang magsalita. Nyagewami po ito, kaya magsalita, kabang mamangking makanyan. Huning kita pong misan, ating kung ikita makayapag, itang sumanbulag ta. Sumanbulag tayo po. Siyempre, kutang ko, nukar niya ibat. Makanano kaya sabihin ito. No, sinabi kay ining kanao kayabe, dalin, ding yabe kumbento nga ako, kinyanang ke. Ako, makakanyan. Siyempre, makanano may yaksyon ito. Hindi, na ba, ano kakanyan niya? Anyang kaya isip na, o din tuturo ke. Siyempre, makanano niya naman explain, nukar niya ibat. Nga nawari. Ano pong kasakit na yan? Pong kaya nga, nga ba doon na yung kukutang ko, itang sumanbulag ta, maili na kami mong maili. At ala na, may sirain kaya kaming sound of silence. O nga nakasakit po, tang sinyal-sinyal mo. Nya, karabol na pong bagay tang atintang kakayan magsalita. At alwal tamong nga tsuking lubta mo, itang burita mong sabyan. Nya, kini pong kaya katang ebanghelyo, ini Zacarias siguro, mipas do yung masalese niya, may kapagsalita Uli nga sabi na yung buri ng sabyan
O ning leben niya po, kabud, may kapagsalita ya, apansinan niyo po na nang minunang dinwal kay ngasbok na, at pangkang sandukas nga na kene, nga na, mi pamulalalangan, kanita mo rin, may kapanyabiyang pasibay sa karyas, at pinuri ne ing Diyos. Kabut may kapagsalita ya. Eh naman dapat sumbatan ng Diyos. Makanyang ka, gawa mo kong pipi for 9 months. Pesakitan mo ko. Pero di, busa na rin masakit ang 9 months ng pegdalanan. Ing minunanaligong sinabi, pamamuri king Diyos. Bala mo tuturuan na nakatang sa karyas, kanya dapat magamit lalo. Ing kaya katang kakayahan magsalita. Bang puriyan tayo, parangalan tayo, samban tayong Diyos. O yan niya dapat makadireksyon, yang kaya katamong pamangamano, pamagsalita. Asya pa naman pong ka-powerful yung speech. Agyan po yung Book of Genesis, lararawan ni yung upaya ng amano ng Diyos. Kabut sinabi niya ng Diyos, madalang iya. Nyapin niya sinabi, let there be light nga na. May kasala. Ngayon ipit ng tayong yato, keng banuang pong milyari. At lalanganay, adan ang po'y eba. Sanabi niya mo, may alalang la. Makanya yung amano ng apong Ginoo. Ngayon salita na ng apong Ginoo. Creative ya. Nya anyang ining amano ngayon ni, may bait siya, kapamilatan ng Birhen Maria. King ginutang Yesu Kristo. Akit mo naman, nung nanong sinabi ng apong Ginoo, yang mararapat yang malyari. Pati sinabi na, buri ko, kumayap ka. At kakayap ya yung sinabi ng kumayap ya. Buri ko, manakit ka. At manakit siya. Makanya po ka-powerful yung amano ng apong Ginoo. At inipin po nga doon ngayon sana akit tamo naman po, ining binyena ng Diyos, kaya katamo ngayon yung kakayan magsalita. Akit tayo naman, discovery tayo naman, how powerful ining binyena ngayon kaya katamo. Kapamilan tanan yan, ita mo mismo, pwede tayo naman maging kasangkapan ng pangakalat ng mayap ng balita. Ito bang ikay po, nung may karandam kong masanting aral kini, kayong pamalan ng inumang pari, itang iya mo sa salikod kay sarili yo, iya mo sa sarlinan, nung adake, kareng aliwa. At yung kayo po, baka mas magaling ko pang magpalino kay kami. Lalo na ako, masyadong makanta ka-articulate. Pero ting mas magaling magsalita. Yan, nung na naman po dindam yung masanting aral, sana iya mo sa sarlinan. Keng kakayan nyo naman mga mano, idake ay kareng pamilyayo, kareng kakaluguran nyo, kareng ino mga kakarangot nyo. Kaniting iyang kakayan na yan, magagamit siya keng pamipapuri, pamiparangal keng Diyos. Kaya ba't ini, gamit tayo po to motivate. Tareng haliwan tao ng milalakula de gana king biye. Pwede tayong gamitan ng kaya kang pamangamano, bang pasalan mo rin haliwa, bang i-cheer mo rin haliwa, palakasan mo loob din haliwa, i-comfort mo na rin haliwa. Just through the power of speech. Marakan niya po pwedeng gawa ng kaya katangamano. Pero siyempre po, diyang speech yun, nung agamit may keng masanting, agamit niya naman keng marok. Pwede may panagkasan niya yung kaparabong tao, palmuran me, imarites me, o chismis me, panyiran me, manyalita kang kalaswan, matsurang amano, kapanyiran king kaparang tao, pamanagkas. Bali po yung kaibat nanining binasa tangay bali yun ang gawa ng Zacarias. Ituloy nitang pamipuri na king Diyos. Ingaws na kanta, Benedictus. Bukas na daman tayo po kanya niyan. Benedictus, simbolo niya sabihin, blessing. Wala mo Zacarias, binlessing in Diyos. Pwede ba ita? In tao, be blessed ng Diyos. Kasing kabaldugan ng blessing, good words. Minapsayang mayap ayamano king Diyos. Good words. Nyapin po yung kabaligtaran ng blessing is cursing. In cursing, bad words.
ing blessing, good words. Nya kesa po king managkas ka, malmura ka, bad words na rin. Di masanting good words ing yapseta mo. Nya kesa king panagkasan tayong balang metong, o kaya ikay po rin anak ipot ang magkamarila, o nino mang kakakilala yo. Di masanting blessed tala yung buri sabihin, ing yapseta sana itang amanong makasahop karela. Itang amanong taid mula kitang mismong pamipakay palalo king pangataw da. Kanya uining power of speech. Sana itangan po kayo ini kalupa na yung Zacarias. Metong yung regalo kaya katama yan nga po agyang alakang regalo ngayon ng Pasko, asto nga tinying regalo ngayon of speech, dakal ka pwedeng gawan. Nya ngayon pong Pasko, so we can also diyan alaka rigong ibiya regalo, ita pong words of kindness, words of gratitude, iti. At lalong-lalo na, pota pong mamanyiklod na rin anak kanyang kaya kayo, words of blessing. Hindi po masanting, potang siklod la, kasimpling sasabyan, pero powerful ay amano. Pota si siklod na rin anak, nasabyan mo, wari kasimple mo, bless you. O kaya, yung matuang ara, sopa na ka nga pong gino ito, panuana na kasana ng Diyos. Ini po kasimple, pero ka-powerful na ni sasabihan tamo. Nya, instead na gamitan tayong in power of speech para apa na sakit na rin aliwa, gamitan tayo sana, king ikakayap ding sabla, bang munyay kaligayan at kapurian king Diyos. Amen. Ngini po kay katalang yatat king nga pong ginulit sa batang kaidwanan nga tamong makibat, Ginoo, itubod mo na king yato, ingkekang talapan imuna. Ban inyatu salpantayayo kang Kristo at makinabang kingke yung grasyang kapanayon at pamisan metong. Ipanalangin ta king Ginoo. Banding sablang pamilya, matularing tanggapan i Kristo, aing masaya ng panyatang, magdalang kapaninayon at sikanan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ban itamungan, maging kametong nakatang Kristo, king pami patibe, king pami san metong da, ring sablang maniwala at manalig kayo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa ipami, ipagkalub mo kaya kaming sika ng lub manalig at manatiling misasan metong kang Kristo. Banding sablang pamilya, mikatetagan lang mitalakad, king kaya kang kayarian, apisyag ng Yesu Kristo ang kaya kang anak, at ginumi, manggaman, king alangangga. Amen. Mukyat ka aking mata sa bundok, o masayang tupot ning syon. Ikuli sa aking balitang masanting, isikan ning pamaniyahos mo.
Bundok-bundukan matakan lang, panmimulan at ligayaning Ginoo, ating sapla itiya kita. Ikong saplang manaliking Ginoo, eko agad masisiralog. Tatangya Ginoo kambening sikanan, tatangya kambening ligaya. Mukyat ka aking mata sa bundok, umasayang tupot ning syon. Ikuli sa aking balitang masanting, isikaning pamaniawas mo. Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos, mayupaya. Oy, paming miglalang, binyeme kay kamiting kapigagana ka ng tinggana pakapanyamban. Ibalik mo kay sana king kang kapayapan, at isadyang magmasusiking panyatang ning talapagligtas mi. Uling ginuya, manggaman king alangangga. Ing ginuman at iliyake kayo. Yat na yoreng puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos kingalangang gadlubos mayupaya, kapamilatan ng Jesu-Kristong Ginoo. Bisyag na rin sa walang propeta, ing kayang panyatang, dela neningin lumbirhen, king kayang sebupunan, kambening alang kasimparang lugo. Sidya ng wanatala paminyagin kayang panyatang, at pepakilala ne karing tao inyang dinatang ne. Ulining mo na ng lugod na kekatamo, kit mo nakatamong tulak, ngini pagsadyan tayang pagmasusyan ng misteryo ng kayang pangabayin.
Kanita potang datang nem, das na nakatang masigasig makabantit manalangin, kabang ding puso tamo, maglapo lang kapag mula na nagkapurihan. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit mingke kang ligaya, lain makyabe lang tuknang babye kapurian keka, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang luking pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Piraso niya binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning karis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining karis, karing kayang disipulong anak, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung karis, ing kana akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan, ami bubu, para kay kayo, at para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan mi pa ang kamatayan at pamanyublin ang may biyening anak mo, darami kaya kay tintinapin ang biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang mamaming paggamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makadaganap kimeto yatu, ban meganap ya kinugud, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at ing sablang pare. Gana kamula naman din kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ding sablang may hango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan,
pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyan ng angga. Man kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambenang San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at hinupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutukagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Ngayon man nalang tamit mong kapaniligan na lugod king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaw paning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapang abos. O Ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, mo sa babalik dan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo ing kasalpantianan ing kaya kang iglesia, at pamayapan may pambilugan agpangking kaburian mo, higa mabibi at magari mangdaman king alangangga. Ing kapayapan ni Ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kaingan po. Cordero
Ing malugod at maganakatamang Ginoo, ing kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yato, noon tang kimbirana kaniting banal ng hapunan. Ginoo, eg matampang tanggap keka, dapat sa kasmay nga mana mo, kumayap na ako. Paganakapo, panayan tayo po ing senyas na nakatamo ning ashrets, bayo tamo puntik do kanin kay katang luklukan at magpila papunta kang pari o yambisi. Paalala lang po, hintayin po natin ang hudyat sa atin namang ashrets bago po tayo tumayo sa ating mga upuan at magpila upang tanggapin ang banal na komunyon. Nakalpong salamat. Propeta
主呀，轻别mo, nung king bietin kang takot, kapanatagan kaya pagkaloob. Emmanuel, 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 kaya't kami tayo'y Ginoo. Emmanuel, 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 kaya't kami tayo'y Ginoo. Ala na kang pagtulapan nung king biyayang santungan, nung king biyetin kang kulang, bemu kayayang kanapan. Emmanuel, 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 kaya't kami tayo'y Ginoo. Emmanuel, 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 kaya't kami tayo'y Ginoo. Nanong kabalisa mo, nung yaing kampilan mo, kalam na kapwa na ka, kingdom mo, sansan na ka. Emmanuel, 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 kaya't kami tayo'y Ginoo. Emmanuel, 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 kaya't kami tayo'y Ginoo. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kabang babiyahin mo kami king tinapining diyan. Pagkaluban mo sanang kapayapan ding kaladwami, at sadya mo king tanggap king anak mo kambening milalablaba kasalpantayanan. Iliyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Magandang kapong pasibayo, lakwat tala rin luklukan, ayaw bibitbitan. At imbitbitan yung pasibayong basura, kini pa po, pambasura po tang kaya kayong bandang wanan, kasi mag-check ko Ang po pagkit ng patyo. So sana po, itang basura tamo, kabit tamo kasing basurahan. Pakibatyo yore nga anak yo, diyang mamangan po, okay mo, pero itang karelang basura, ikayong pengari ang pong makamatwa, ikayo pong mamulot at yugse kareng basurahan. So, umpisan tayo po yung ugaling panatilian ng kalinisan, king kapaligiran tamo, lalo na king kakatang pisamban. Sige. Ing Ginoo manatili ake kayo. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, may arining kakatang kapag masusya na may na lugaran ng Diyos sa ating kaparang tao. Salamat.
Dakal po salamat, bengning Diyos, kaya kayo nga, imingat ko ngan pong pauli.